Okay. I'm praying that it works now. Which internet am I connected? Okay. Okay, but the color is red. Ich unterstütze Auflösung. But I don't know. Ah, that's a shame. It's really. I look so unprofessional now. Life is hard. Okay. Tja. Okay, also das Bild scheint einigermaßen flüssig, wenn auch nicht gerade in einer hervorragenden Auflösung. Nur weiss ich jetzt nicht, ob irgendjemand zuschaut. Dementsprechend warte ich jetzt mal auf eure Kommentare. Die Auflösung könnte definitiv besser sein. Vorschau-Skalierung. Videoaufnahmegerät. Jetzt kann ich da Eigenschaften. Ah, jetzt mache ich da natürlich auf 1280 mal 720. Whoa, you're huge. I'm not that huge, actually. Oh. So. Ich hoffe jetzt einfach das Beste. So. Ich hoffe jetzt einfach das Beste. Ich hoffe jetzt einfach das Beste. Because my upload speed of my thing obviously was too slow for the live stream. Let's see if it works this time. It's still orange, so wenn es jetzt laggt, dann gebe ich einfach auf. Oder nehme irgendwie mein Handy. Also, ich war irgendwie auch nicht sagen. So it's still not good. If it's orange, it's like hi how. Die Auflösung ist so lala. 70 Zuschauer. Oh lala. Nobody's coming back? Yeah, not everybody, but I will post it on Instagram again. But jetzt warten wir zuerst schnell 2 Minuten, ob's lagfrei ist. Let's wait for 2 minutes if there is no lag. Ist irgendjemand da? Someone asked me how old am I. Ich empfange leider keine Kommentare. Irgendwie empfange ich keine Kommentare. Oder es schreibt einfach keine. Ich schau mal auf meinem Handy, ob irgendjemand Kommentar schreibt. Bitte gebt mir eine Sekunde. Let's see if they. Jetzt müsste ich nämlich auf meinem Handy der Livestream live sein. Und da kann ich jetzt die neue. Okay, also. Ich habe jetzt euch auf dem Handy und auch eure entsprechenden Kommentare. Es schreiben alle. Ja, es ladet jetzt bei mir auf YouTube irgendwie nicht, aber das ist mir jetzt eigentlich auch egal, weil ich habe euch auf dem Handy. Jetzt tue ich nur ganz kurz nochmal das Video, das ich vorher eigentlich produziert schon habe, aufladen auf Instagram, dass man dort quasi auf den Swipe-Account bei mir im Chat kann vorbeischauen. Und ja, das ist eigentlich alles. So, jetzt machen wir das schnell nochmal. Wenn ich's denn finde. You didn't save it. I did. That's not it. Also, dann mache ich einfach ganz kurz schnell, ganz kurz ein neues. So, nachdem es jetzt vorher irgendwie nicht ganz so geklappt hat, kommt jetzt der definitive und auch funktionierende Livestream. Das heißt, einfach aufswipen und wir sind auf YouTube dabei, könnt uns ein bisschen Fragen stellen. Wir sind einfach live aus Taipei. Bis grad. Okay, jetzt sollte ich das noch aufladen. Sorry, dass ich das alles anschauen muss. Es geht wirklich langsam voran, weil ich jetzt völlig aus der Übung bin. Aber man gibt sich ja Mühe, man gibt das Beste. Noch schnell Text. Swipe Swipe up. Uffe für den Livestream. Pink, na, ja. Der Link ist drin. Jetzt müsste es klappen. Hoffentlich. Jetzt mache ich das Gleiche noch auf Snapchat. Und zwar lade ich dort einfach schnell das Video auf. Und sage auch noch das Gleiche. Video bearbeiten. Also sorry, Leute, noch eine Minute müssen wir noch geben. Und dann ist gut. Oh, you can also swipe up on Snapchat. You can. Oh. So. Jetzt endlich. Und jetzt kann ich auf YouTube auch auf eure Kommentare eingehen. Falls es dann endlich, jetzt ist es aufgeladen und jetzt kann ich einfach mal in Ruhe eure Kommentare anschauen. Also, jetzt bin ich völlig bei euch. Wie viele Zuschauer haben wir? Da steht 113. 121. Aber zwar. Nicht schlecht. FC Luzern. Also, das heisst, wir sehen jetzt eure Kommentare. Und wenn ihr Sachen sagen wollt, dann müsst ihr das einfach auf Englisch oder auf Chinesisch machen, falls es an See geht. Und ja, geht's in Zürich alle? Da bin ich falsch als Zürcher und FCZ-Fan. Überhaupt nicht. Wir sind doch alle lieb miteinander. Aber wenn ist Mobbing und was kann man dagegen machen? Bitte antwort mir. Also, ich kann es schwer einschätzen, weil ich jetzt deine Situation nicht kenne. Ich muss übrigens mega leislich reden, wegen der Nachbarn und so weiter. Dementsprechend bin ich so leislich. Livio Roro, nochmal merci vielmals für den Franken vorher. Ich hab's gesagt, mit einem Franken kann man hier ziemlich viel kaufen. Also, das ist schon eine ganze Sushi-Rolle. Also, wenn ich die nächste Sushi-Rolle kaufe, denke ich an dich und bedanke mich ganz herzlich. Und, ja. Von wo habe ich die thailändische Schnitte? Sie ist nicht von Thailand, ich bin in Taiwan. Taiwan. 台湾，你怎么拿这个泰国的小姐？我不像泰国小姐。 Ja, 她不是，sie ist Sie keine 台湾人。 Thailänderin. Hast du vor, ein IRL-Stream aus Taipei zu bringen? Was ist IRL? What is IRL? Ich weiß es nicht. Taiwan number one. Somebody wrote in Chinese. It's Coco. Ah, 你好. Hello. Lol, ihre beste Kollegin ist im Chat. Hebt die Schnurre. Heb du sie doch. Was machst du denn da? Und ja, also alle fragen die gleiche Frage. Und sie ist nicht meine Freundin. Sie ist nur eine gute Kollegin. Kann ich dich grüßen? Heißt ich Tim. Ja, sicher, Tim, ich grüße dich ganz, ganz herzlich. Wie auch die Freundin Frage ignoriert. Ich habe sie jetzt gerade beantwortet. Kommt ein Video auf Ask Switzerland aus Taiwan? Das sollte ich eigentlich machen. Aber ich weiß es noch nicht. Did you know? You want? Ja. Ja. Ui. Da ist irgendein Kommentar. It's Coco nochmal. Coco wrote again. 他叫我不要傻笑。 Spielst du Fortnite? I'm being a Nicht so Fortnite machen. Hm? Do you play Fortnite? It's an online game. I think that was a good answer. That's answer What enough. was that? Also ich glaube, die Antwort ist, sie spielt's nicht. No, what 你好. 你好。 Wie viel Mal ist, Alter, können wir lasst solche Nachrichten. Auf so etwas kann ich ja gar nicht eingehen. Kann ich den Spruch inzwischen gut? 他问我我现在说的中文是不是好的？还不错。 Sie sagt, es ist ganz okay. It's not bad. It's not bad, yeah. Nicht schlecht, sagt sie. Arigato. Sie ist nicht eine Japanerin, sie ist I cannot Taiwanesin. speak Japanese, sorry. That was kind of fail. Ach du Scheiße. Ich hatte also wirklich nur das eine im Kopf, weil他们都是说啊，你们玩好做什么？你们一起做什么？那种问题。哦，他们都很so. 对呀，他们想知道。 Ich habe gesagt, ihr sind alle ein bisschen kleine Kinder, die ein bisschen immer das Gleiche wissen wollen. Ching Chang Chung. Oh, that's So racist. Oh, Spatach, was? Dann komme ich wieder in die Schweiz zurück im Juni und ich freue mich schon sehr drauf. Und ja. Bin ich für immer da? Nein, nein, nein. Ich gehöre in die Schweiz, das merke ich da immer ganz fest. Und ja, Kokosiela. 他叫我翻译。She wants me to translate your German, but I couldn't Sag mal. Understand either. Wieso bin ich nicht in der Schweiz? Weil ich in Taiwan am Chinesisch lernen bin. Lionel, IRL gleich in real life. Du nimmst also deine Kamera mit und streamst live aus Taipei, aber nicht aus dem Zimmer, sondern von draußen. Hast du etwas vor? Das habe ich ab und zu mal auf Instagram gemacht. Also ihr könnt mir gerne auf Instagram folgen. Und dort habe ich es gemacht, weil mit dem Computer kann ich obviously nicht rumlaufen. Aber ja. Ob ich Business Class geflogen bin? Nein, ich bin Economy geflogen. Ich bin mit Singapore Airlines da angekommen. Und am Schalter haben sie mich erkannt. Und das war noch lustig gewesen, aber ich habe jetzt kein Business Class Upgrade oder so etwas bekommen, weil ich habe nicht dafür gezahlt, also habe ich ja nicht das Recht dafür. Und ganz ehrlich, Business Class ist ein bisschen teuer. Wie finde ich Bern? Sehr sympathische Stadt. Von einem großen Fehler abgesehen, aber auf den gehe ich jetzt nicht ein. Aber ansonsten wirklich tolle Stadt. Ein bisschen stinken muss es, ja, da hast du recht. What time is in Taipei? It is 9:30 p.m. Warum ist ich dieser hübsch? Soll ich sie das fragen? 他问我你为什么那么漂亮？哦，谢谢。 Sie freut sich. Thank you. Wenn ihr Fragen an sie habt, dann schreibt sie einfach. Aber auf Englisch und nicht auf Schweizerdeutsch oder auf Chinesisch geht auch. Sie ist Ching Cheng und sie ist von da. Habe ich vor, hier ein Video zu drehen? Ich habe es eigentlich vor gehabt, aber ich bin jetzt so lazy gewesen. 你什么时候回来？我还不知道，可是我打算可能6月 im Juni. Du kannst auch auf YouTube mit Streamlabs Mobile in 1080p 60 FPS streamen, brauchst kein PC dazu. Jo, ich weiß. Mein Problem ist, dass mein Upload-Speed vom Handy-Abo oder auch vom WLAN nicht genügend ist für so etwas. Sonst würde ich es mega gerne machen. Tut mir wirklich mega leid. Wenn ich zurück in der Schweiz bin, gibt es bessere qualitative Livestreams. Kommt sie in die Schweiz? 他问你，你要不要来瑞士？好，要啊。 Sie will gerne in die Schweiz kommen, aber sie hat vielleicht noch keine Zeit dafür. Bin ich in Thailand oder China? Ich bin in Taiwan. 台湾。他问我，我在泰国还是在中国？ None. Taiwan. Taiwan, nicht 泰国。 It's not It's Thailand Thailand. And it's not China. So, there are a lot of people typing Japanese. Gibt es Leute, was stört, wenn ihre Freundin sie küsst und andere das sehen, bei selber das Modi? Also mir stört so etwas nie. Welche Nationalität bist du? Ich bin Schweizer. How old are you? 21. And if you ask me, I'm 21 as well. Have I been to the Taroko National Park? I haven't. I told you you should I go know, there. I want to. 别告诉他们，我还没有那么多时间。啊，你还没有那么多时间。在台湾的时间，哦，别告诉他他们，们不知道。他们没有，我不要他们知道。嗯，好啊。哪会哪会？I think you wanted to write 你好，and he wrote 哪会。哪会？你好。 Kann ich den Alex Grüter sperren? Wer ist denn das? Do you think Lionel will learn Chinese? He's learning it. I'm learning it. And he's like acing it Ah, now. thank you. Are you a fan of Roger Federer? Roger Federer? Do you not? You don't know who Roger Federer is? No, are you serious? You give me a hint. Give me a hint. He's our national hero. He's a tennis star. Oh, 'cause you see, the problem is that we learn the name in Chinese. So how do I you don't say know it in the Chinese? 费德勒。Ey, ich frag, how do you say Matterhorn in Chinese? We'll see. Matterhorn. 马特洪峰，Yeah. Das heißt Matterhorn. Matterhorn. Ah, wait, jetzt kommt's Beste. Las Vegas. How do you say Las Vegas? 拉斯维加斯。 Las Vegas. Ist das nicht herzig? Las Vegas heißt Las Vegas. It's similar. 我觉得非常可爱。哦。 Nahui, alle schreiben Nahui. Federer is good. He's good. Everybody loves it. Yeah. Merci Silvio Roro für den Franken nochmal. Hat mir wirklich sehr gefreut. Bruder, ist schon lustig, wenn eine Schweizer keine Frau findet, dann gehen sie auf Thailand die Frauen dort holen. Das ist schon wirklich lustig. Ich frage mich nur, was hat das jetzt mit meinem Stream zu tun? Ich bin noch nie in Thailand gewesen. Habe es auch nicht nötig. Dementsprechend, was hat das mit meinem Stream zu tun? Wieso sind keine Videos gekommen? Ey, ich kann doch nicht den Content produzieren, für den ihr mehr abonniert habt. Und dementsprechend, ja. Wenn ich zurück in der Schweiz bin, gibt's wieder richtig viele Strassenumfragen. Mein Gott, vor Brot. Wieso Brot? Morgen geht's gegen Basel. Sehr schön, Entschuldigung. Wann bin ich wieder in der Schweiz? Ende Juni. Wenn ich das nächste Mal in Bern, das weiß ich noch nicht. 他问我，我下次在 Bernie 是什么时候？ Bernie. Bernie 是瑞士的 capital。Bernie，Bern。 对啊，你什么时候要去？我还不知道。对呀。 Roger Federer。 We can go there together. We want to. Wieso lerne ich Chinesisch? Weil es eine sehr tolle Sprache ist und weil es eine Weltsprache ist. Ähnlich wie Englisch. Und es wird immer wichtiger. Warum bist du in Taiwan? Weil ich Taiwan relativ toll finde. Und ab Ende März bin ich dann in China für 3 weitere Monate. Das, ja. Frog Influence. Ah, ich habe euch übrigens noch versprochen, dass ich sage, wie viel ich letztes Jahr mit YouTube verdient habe. Ich habe das völlig vergessen. Und ich werde das Video noch aufladen. Jetzt, ich kann es einfach jetzt schnell einschätzen, etwa abschätzen, wenn ihr wollt. Es ist aber nicht interessant. Aber ihr könnt auch sagen, ihr wollt es nicht wirklich wissen, und dann warte ich noch. Gehe ich noch einmal ins Militär noch irgendwann? Ich bin untauglich erklärt worden. Ich habe das auf Instagram einmal erklärt. Und ja. Ist das meine Freundin oder wer ist das, wenn du fragen darfst? Das ist eine gute Kollegin von mir, von da. Vermisst du die Schweiz? Ja, ich vermisse die Schweiz enorm. Ich vermisse sie wirklich sehr. Also ihr wollt es wissen. Ja, Sex. Taiwan, Taipei. Ich soll es sagen. Also es sind letztes Jahr, ich sage es jetzt ganz direkt und unverfänglich. Wisst ihr was, machen Sie so? Ihr ratet zuerst und nachher sage ich es. Ich habe zwar nicht die genaue Zahl, aber ich sage es jetzt einfach. Aber allgemeine Einnahmen mit Infl ja, ich sage einfach alle Einnahmen, die im letzten Jahr, in 2018, irgendwie etwas mit YouTube zu tun hatten. Alles, was mit YouTube reingekommen ist. Also zuerst schätzen, nachher sage ich es. 10.000, 7.000, 50.000, 6.000, 1500, 100.000, das wäre schön, 20.000, 40.000. Also das hat jetzt jemand gehabt. Es war ein bisschen über 40.000 Franken gewesen, wo bei mir alle selig auf dem Bankkonto schlummern. Nicht alle, weil ich habe Unkosten. Ich zahle zum Beispiel Leute, die für mich die Videos schneiden. Ich muss das Benzin oder das Zugticket zahlen, wenn ich noch mehr anfahre und Sachen kaufe. Kameras kosten etwas, der Computer kostet etwas, meine Cutter kosten etwas. Das heisst, Steuern gibt's am Schluss noch. Das heisst, ich muss vielleicht damit rechnen, dass am Schluss ein bisschen mehr wie die Hälfte bei mir in der Tasche landet. Das heisst, ein bisschen mehr als 20.000 Franken. Sind in meiner Tasche gewesen. Aber einfach reingekommen sind ein bisschen über 40'000. Jetzt wissen wir das. Bin ich homosexuell? Nein. That you understood, right? Yeah. I'm not. Ich kann jetzt die Frage. You get bin's that nicht. Question a lot, right? Yeah, I don't know. Maybe I look like it. I hope not, but Aw. Yeah. Cutter, wer schneidet denn die Videos? Moritz. Die zwei besten Cutter auf der ganzen Welt, wo zwei richtig geile Siechen sind und wenn ich auf einen Burger irgendwo in Zürich einlade, wenn ich zurück in der Schweiz bin. Weil sie einfach geile Siechen sind, mit denen ich wirklich gerne zusammen arbeite. Und ich hoffe, dass es auch für euch stimmt. Wie bekomme ich das Geld? Kommt darauf an, wie es verdient worden ist. Bei Product Placement kriege ich es von der Firma oder via mein Management. Und von den YouTube-Einnahmen, die gehen via YouTube direkt auf mein Konto. Also rein reingekommen sind etwa 40'000 Franken, ein bisschen mehr. Und bei mir in der Tasche mit allen Unkosten sind vielleicht ein bisschen über 20'000. 我告诉他们我的 YouTube 的去年的薪水是差不多100万台币，可是在我的 bank account 现在没有那么多，因为我得买新的照片机，买这种东西，我还有相机，照相机，然后我还有税，税付税 tax 也对，然后有时候有一个like a cutter, somebody cuts my videos，我也得给他薪水，所以然后最后我准备可能有一半，Oh, you have somebody cut edit your video. Mhm. Also, jetzt nimmt es mich mega Wunder. Ich habe es jetzt ganz ehrlich mit euch gesagt. Was sagen ihr dazu? Rückmeldungen sehr gern. Ich kann nur noch mal ganz kurz sagen, ich bin absolut nicht jemand, der irgendwie mit Geld protzt oder so. Ich bin mega sparsam. Also zum Beispiel das Hemd, das sieht nach etwas aus. Das Hemd hat 20 Franken gekostet. Und ich habe mir letztes Jahr etwas wirklich Tolles gegönnt und das ist ein Auto. Aber das ist jetzt kein Audi oder so, das ist ein Nissan Micra mit 80 PS. Und ja, ich bin wirklich mega. Also, man sagt ja oft, jüdische Leute sind ein bisschen sparsam. Ich glaube nicht, dass es mit dem Stereotyp zusammenhängt, aber ich spare doch gern. Und ich habe nicht das Gefühl, dass man jetzt das Ego mit teuren Sachen aufpolieren müsste. Aber ja. Has someone compliment your shirt? No, I just wanted to ask what they think about like the amount of money. They say I deserve it. Thank you very much. Dankeschön vielmals, dass ihr dem so positiv eingestellt sind. Ich kann es nur sagen, es gehen pro Woche fast 20 Stunden drauf für YouTube. Jetzt natürlich hier nicht, ich produziere nicht. Aber wenn ich YouTube produziere, damit ihr jeden Montag ein Video habt, und im Hintergrund muss ich noch organisieren, ist es wie ein 50% Job neben dem Studium. Das heißt, 40%, wenn man jetzt sagt, es ist ein 50%, 40'000, wenn man sagt, es ist ein 50% Job, dann wäre es quasi ein ganzer Jahreslohn von 80'000. Das ist etwas, das finde ich sehr viel Geld. Und ich weiß das enorm zu schätzen. Aber es wird nicht jedes Jahr so gut sein. Das Jahr wird nicht so gut sein wie das letzte, weil ich bin gar nicht am Videos produzieren. Ja. Wieso bin ich untauglich? Das ist etwas sehr Privates, wo ich. Also, ich kann vielleicht so sagen, ich bin nicht irgendwie jemand gewesen, der sich einfach sagt, ich will untauglich sein und darum gebe ich mir keine Mühe beim Test. Sondern es ist etwas, ich habe etwas und jeder, der das hat, was ich habe, ist untauglich. Die fragen gar nicht nach, sondern die sagen einfach direkt, okay, wir wollen dich nicht. Aber wenn es okay ist für euch, dann würde ich es gerne privat halten. Zum Beispiel der Stefan Büsser, der ist jemand, der redet über so etwas. Ich tue so etwas nicht ins Internet. Kenne ich Taipei? Ich bin in Taipei. Wie bin ich zu einem Management gekommen? Sie haben mich angeschrieben. XTX. Ist das meine Freundin? Nein, es ist eine gute Kollegin. Sie versteht es nicht, aber ich glaube, sie hat es verstanden. I can understand something. Oh. Ich bin 18 und jetzt letztes Jahr Lehrjahr KV abgeschlossen, KVM-Profil, BKBE und fahre ein C63 AMG. Das ist mega geil. Das ist super. Gönnt ihr. Sie will mehr, ich weiß. Ich will sie auch. Wie die sich anschauen. Ja, Freundschaft plus, wer weiß. Ich gehe jetzt nicht groß auf Detail ein. Jod Asiatin, eventuell mal auch Schweizer auf dem Channel. Jod und Schweizer schließt sich nicht aus. Ich kann vielleicht sagen, die ersten Joden sind etwa zu Zeiten von Jesus Christus auf Schweizer Gebiet gewesen. Das heisst, wenn du schaust in der Geschichte, dann ist die Zeit von der ersten Joden bis zur Gründung von der Eidgenossenschaft länger wie die Zeit von der Gründung von der Eidgenossenschaft bis jetzt. Also es sind mehr als doppelt so lang, wie die Schweiz schon existiert, Joden auf diesem Gebiet. Also es soll man nicht jemand sagen, dass ich nicht dazugehöre. Oder dass wir nicht dazugehören. Let's see what they write. Also ihr könnt auch gerne Englisch reden oder schreiben, dann bekommt sie auch ein bisschen etwas mit. Ich habe keine Ahnung im Fall, ob irgendjemand im Stream spendet. Normalerweise bedanke ich mich immer ganz, ganz herzlich. Ich sehe es einfach nicht, weil ich die Kommentare auf dem Kompi aktualisieren sich nicht und dementsprechend muss ich auf dem Handy schauen und dort steht nicht, ob jemand gespendet hat. Das tut mir wirklich mega leid. What do you think of Swiss people and Switzerland in general? I haven't been to Switzerland yet, but Swiss people, I imagine just like him. I don't know. Honest. Aw. Aw, and good at skiing. That's true. That's true. Oder ihr seid doch gut im Skifahren, oder? Also, wir müssen jetzt einen guten Eindruck machen. Yes, I think, yeah. Bro, was mache ich in Thailand? Ich bin nicht in Thailand. Taiwan. Taiwan. Heilige Scheiße. Scheiße. Chill mal, keine spendet. Okay, gut. Das ist auch in Ordnung. Meinst du, Martin fährt wieder mit YouTube an? Ey, ich frage ihn mega oft, aber ich glaube, ich sag's bis heute, seine Videos sind die allerbesten gewesen, die wir je auf dem schweizerdeutschen YouTube hatten. Oh, danke vielmals für die 2 Franken. 他给我60块。 Danke. Wie finde ich Schoki Ragusa? Eigentlich recht geil. Da kennen alle Toblerone. 你知道 Toblerone 是什么，对不对？ Chocolate. Yeah. Yeah. Jeder kennt Toblerone, weiß es auch da gibt. Yeah, you can find it here too. Swiss Afghan girl, thank you for answering my question. Made my day. It's a pleasure. What time is it right now in Taiwan? Es ist 10. Yeah, es ist 9:45. 9:45 p.m. Kann ich dich grüßen? Du heißt Lukas, selbstverständlich. Lukas, ich grüße dich ganz, ganz herzlich. Vermisse ich die Schweiz sehr. Ich vermisse die Schweiz sehr. Es ist lustig, also die Zeit hier im Ausland hat mir eigentlich noch etwas mega Wertvolles gegeben. Ich gehöre in die Schweiz. Und ich freue mich darauf, wenn ich zurück bin. Jemand hat 100 Franken gespendet. Das würde ich aber sofort sehen. Das kann nicht sein. Bro, wieso kann ich so gut Thai reden? Denkst du 100k Abos 2019? 2019 nicht, es wäre ein langfristiges Ziel, 100k zu haben, aber ich sag's immer, was nützt einem 100k, wenn nur noch irgendwie 1000 Leute die Videos schauen? Lieber momentan, wenn ich ein Video auflade, also momentan nicht, aber wenn ich ein bisschen regelmäßig produziere, dann schauen es über 100'000 Leute. Das ist, ich freue mich so drüber. Ich glaube es nicht. Du bist Schweizer, ob Jod oder Christ ist gar keine Rolle. Ich denke, die Diskussion ist nicht nötig, wer ein richtiger Schweizer ist. Und hello to Taiwan. Ich bin gleicher Meinung wie du. Grüße aus Basel, Grüße zurück aus Taipei. Bro, ist die Wohnung ein Zimmer groß? Ich bin in einer WG. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. The face is stuck. Ah, okay, jetzt sind wir zurück. Wann komme ich in die Schweiz zurück? Ich komme Ende Juni. Ich plane, dass ich zurück in die Schweiz komme. Darf ich mit 14 schon mit meinem Freund schlafen? In der Schweiz, ich bin kein Experte für das. Ich schaue noch, ich meinte, es sei so, dass wenn er nicht mehr als 2 Jahre älter ist wie du, dann geht das. Oder jünger. Na hui. How did you guys get to know each other? Oh. Mm. Do you want to tell? Oh, you mean the real version Yeah, or the dream version? No, tell them the real version. We met on some certain special app. Yeah, that is famous worldwide. Sie meint Tinder. Yes, Tinder. Es läuft da noch relativ mit dem Tinder. Ist es meine Freundin? Nein, es ist nicht. Es ist nur meine gute Kollegin. Oder ein bisschen mehr. Tinder, genau. Neue Flamme. Hahaha. Kukunahui Army. What the fuck? Was ist das? Kann mir jemand darüber aufklären? Ist das irgendein Meme, das ich verpasst habe? Ragusa ist definitiv geiler als Toblerone. Ich finde Toblerone relativ cool. Ich liebe Toblerone. Okay, es ist ein bisschen schlimm mit einer ganzen Verzögerung. Aber ja. Es ist nur meine gute Freundin noch ein bisschen mehr. Ja, genau. Mois, das ist Mois. Moi. Hä, ey, es tut mir leid, aber ich bin da jetzt ein Vierteljahr beschäftigt, ein Dritteljahr beschäftigt gewesen mit Chinesisch lernen. Ich habe keinen Plan, was da läuft. In dem Fall gibt's keine Umfrage bis im Juni. Ja, sorry. Es tut mir mega leid. Mois wird Farmer wegen uns. Was? Mann, hör auf, sie ist so enttäuscht, wenn du sagst, sie ist nur deine Freundin. Ach, sie weiß, dass ich da keine fixe Freundin werde. Aber sie ist wirklich eine sehr, sehr gute Kollegin. 他说中文。嘿，兄弟，你好吗？他多大了？为什么 Tinder？可是你为什么说简体字？ Maybe he's from China. 你是从哪里来的？你是中国人吗？我21岁。 Kann ich den Alex Grüder sperren? Wer ist denn das? Ich sehe den gar nicht. Den sehe ich nicht. Ich habe keinen. LOL. Pascal 24 LOL. Okay, why not? Konnichiwa. Oh. She's not. Konnichiwa. She's not Japanese. I haven't seen Korean yet. Mein BR ist Besitzer von Ragusa und du bist der grösste Fan von Ragusa. Also, dann machen wir es so. Dann machen wir quasi folgenden Deal. Oh, es laggt. So, dann machen wir folgenden Deal. Und zwar werde ich ihr, wenn sie in die Schweiz kommt, eine Ragusa geben zum Essen. Okay? Machen wir da. Also ich will die nicht enttäuschen und ganz liebe Grüße an die Bär. I don't know, like it's lagging. Everyone is asking me how old am I. Why? Do I look old or young? 他多大了？ Yeah. 他叫我李。他21岁。 Ich glaube, du brauchst Chat-Moderatoren. Kann ich dir jetzt so? Das Problem ist, ich bin nur am Handy. Warte schnell. Da, bitte sehr. Moritz, du bist jetzt Moderator. Alex Grüter, du bist jetzt gesperrt. What did you do? I don't know. Somebody is like commenting stupid stuff, so I just blocked him. Because many people in the chat were asking me to do it. Shots fired. Der Alex Grüter ist jetzt leider weg. Ich habe zwar nicht ganz gecheckt, warum, aber alle haben es mir geschrieben. Und ja. Warum lerne ich Chinesisch? Weil es eine sehr tolle Sprache ist und eine Weltsprache wird. Es wird immer wichtiger und ja. Mach wieder Videos. Ich mache, sobald ich Zeit habe. Aber merci, dass sie dir gefallen. Can you say Chuchichäschtli again? Chuchi again? Ja, Chuchichäschtli. Chuchichäschtli. 不错啊。 Chuchichäschtli. Also jetzt, What does it mean though? It means a little kitchen cupboard. It's just like a Swiss word. Oh, danke schön, Murati Beciri für die 2 Franken. Von dem, das ist jetzt kein Witz, kann ich morgen zum Mittag essen. Yep. Also ich denke morgen zum Mittag an dich. Dankeschön vielmals für die 2 Franken. Also ist wirklich kein Witz, 2 Franken sind da, also jetzt nicht viel, aber du kannst wirklich etwas machen damit. Das ist noch recht lustig. Ist es Mandarin? Ja, es ist Mandarin. We can watch a movie after that if you want. Harry Potter? Ja, wa? 好啊。Or Ice Age。 Ice Age 也不错啊。我也觉得 Ice Age 比较适合我们的现在的情形。 He said I look like Sid from No. Ice Age. No, you misunderstood It's me. Me. No. I said, die Situation war, dass sie so am Schlafen war und sie gesagt: "Okay, I go to sleep now." I Und dann didn't. hat es mich einfach an das Sid von Ice Age erinnert. Du hast 50 Gramm Fleisch für 5 Franken in der Migros gefunden. What the fuck, wie teuer ist das bitte? Vor allem, warum 50 Gramm? Wer braucht 50 Gramm? Wie viele Sprachen kann meine Kollegin? You speak Chinese, English? A little bit Italian. Ja. Gönnt dir einen Nachtisch. Dankeschön vielmals, Trail D. Merci, Bro. What? Das Ding ist, das ist denn jetzt, das ist nicht mein Nachtisch, das ist meine Nacht。他再一次给我60块， Oh. 他告诉我这是给你明天早餐。的午餐。 Oh. Yeah, you can buy lunch here for that money. Yeah. Also ist schon wirklich witzig. Jo, Leon, du geil sicher, was läuft? Nicht viel, was läuft bei dir? Etwas über Nidwalden. Stans ist wunderschön. Ich mag Stans sehr. Wie viel habe ich eigentlich nur bei YouTube eingenommen? Das sollte nicht mehr viel geben. Das wird sehr wenig sein. Moritz, wenn ich keine Product Placements machen würde, könnte ich euch Karte nicht zahlen. Weil dann würde ich nur einen Verlust machen. YouTube mache ich vielleicht pro Video 50 Franken Einnahmen. Ich habe noch die Kooperation mit dem Blick am Abend und Product Placements und über das kann ich ein bisschen verdienen. Und auch meine Karte bezahlen. Das ist mir ganz wichtig. Dass sie halt einen fairen Lohn. Ich muss immer einschätzen, wie viel geht's, wie viele Stunden haben sie, um so etwas zu schneiden. Und dann schaue ich, dass sie pro Stunde einen angemessenen Lohn haben. Ich habe es darum kürzlich aufgesetzt, weil ich gesehen habe, dass ihr mehr, also kürzlich, letztes Jahr, und seitdem hat es dann irgendwie auch nicht mehr so viele Videos gegeben zum Schneiden, aber ich habe es darum aufgesetzt. He keep ask me how old am I? Komm ich Fasnacht eher nicht, sorry, sorry. Hello. Ni hao, ni hao ma. Oh, he wrote traditional characters. Yeah. 我们很好，你呢？ Sag etwas über Luzern. Das Gleiche. Luzern ist wunderschön, aber hat mega viele chinesische Touristen。我说，有一个认识的城市，他们有非常多的从中国来的观光客。哪里？是 Lucerne。卢森。 Lucerne，你知道吗？真的吗？不是 Lausanne，Lucerne。卢森。嗯哼。他们哪里有他们的非常贵的手表，然后他们的巧克力，他们的还可以买什么？Will you come with Lionel to Switzerland? Yes, I will. One day, I will meet him there. Yes. He's going to do a cheese fondue for me. I don't think you're going to. Danke dir. Also jetzt mal eine ehrliche Frage. Ich habe das Gefühl, Touristen mögen Fondue nicht so. 那是你的朋友，你的女朋友。女朋友嘛？啊，这是啊，那这是女。女朋友。她不是我女朋友。那我是谁？那非常复杂的问题吧。我不知道你是谁。我是谁？你是，我不知，你是我的，我真的不知道。Wir wissen irgendwie nicht, wie wir das Verhältnis benennen sollen. Also es ist irgendwie mehr wie Freundschaft plus, aber ich will keine Freundin im Moment, weil ich einfach keine Zeit dafür habe. Und ja. Seal Drop. Bruno der Kameramann schreibt, du hast doch mal in einem SRF-Interview gesagt, dass ich unglaubwürdig wäre, wenn ich Product Placements machen würde. Bin ich jetzt unglaubwürdig? Also ich würde nicht. Nein, ich habe im SRF-Interview gesagt, dass ich unglaubwürdig wäre, wenn ich Product Placements mache, die nicht zu meinem Kanal passen. Und zu dem stand ich. Das würde ich nicht machen. Ich habe zum Beispiel mega oft Anfragen von Glücksspiel- oder Sportwettenanbietern. Ich lehne das immer ab, obwohl die bieten zum Teil Löhne über 10.000 Franken für ein Video. Das macht weh, wenn man so etwas ablehnt. Das könnt ihr euch vorstellen. Aber ich verliere meine Glaubwürdigkeit, wenn ich das mache. He's asking you to speak in German. How old am I? Sie ist 21 Jahre alt. Ist es schlimm, wenn ich mit 14 mit meinem Freund schlafen will, auch wenn wir uns noch nicht geküsst haben? Ui, wie lange sind wir denn schon zusammen? Vor allem mit deinem Freund. Aber du bist selber ein Typ. Ich schätze mal, Tawen, he wants to know if he's 14. No, if she's 14, can she have sex with her boyfriend? But they haven't even kissed each other now. I have like the feeling that your boyfriend is like, he doesn't want to kiss you, but then he wants to like have sex with you. So I don't think he's a good boyfriend. You should definitely start with the kiss But first. how old is your boyfriend though? Yeah, how old is your boyfriend? Wie alt ist die Freund? 我们等他的答案。好。 Ja, wir warten jetzt einfach auf deine Antwort. 21，看起来像17，谢谢。谢谢。很多人也说你是中国人吗？还是，Yeah，是简体字。对。你是中国人吗？如果你是北京人，我3月底去北京，3个月，我们可以见面。Gibt's in Taiwan auch Ein-Kindes-Politik? Nein, Taiwan ist wie die Schweiz frei. Und in China ist es auch mittlerweile nicht. One-Child Policy is not in Taiwan. Did you understand? No, but I understand the piece of the words and then I put it together. Homer XCIV, mein Gott, ich habe dich schon so lange nicht mehr gesehen in meinen Kommentaren. Du bist einer von meinen ersten 100 Abonnenten gewesen. Ich werde das nicht vergessen. Also jedes Mal, wenn du in den Kommentar kommst, weiß ich, dass du immer noch dabei bist, nach fast 4 Jahren. Weißt du, was ist mir das für eine Ehre? Weißt du, wie toll fühlt sich das an, dass ich weiss, hey, ich habe 4 Jahre am Stück die von meinen Videos überzeugen können. Das ist echt toll. 你什么时候回瑞士？我6月底回来，回去。回去，回去吧，对，回去。对不对？当你说中文，我用Google。 Oh, so He's using he's German, but he's using Chinese to talk to you. Wow. Aber du sprichst kein Chinesisch? Oh, thank you. Hat mir dort eine Demokratie oder wie funktioniert das? He asks you if it's a democracy here in Taiwan. What do you mean? A democracy. Yeah? Yeah, Yeah. es ist Demokratie da. Ich bin seit 1950 dabei. Ich nehme mal an, du meinst Abonnenten, falls es, ja. Krank, Respekt für die Sprache ist schwer gewesen. Ey, ich bin immer noch ein mega Anfänger. Ni hao, wo ye geng yong shenme? 我也使用谷歌翻译。 Ah, so, aber das ist auch Google Translate. Yeah. 为什么谁都需要那个 Google 翻译？ They 因为 are 我 trying to speak to me. 对，可是我也要看得懂。 你可以练习啊，对不对？ They are being nice to me. Dumme Frage, aber wie alt bin ich? Ich habe es jetzt zwar schon x-mal gesagt, aber 21. Verstöre die nicht Basel-Dialekt? Nein. Wie lange hast du geübt, für das zu lesen? Also ich bin jetzt vor etwa 4 Monaten hier angekommen. Also eigentlich Anfänger. Als fast Anfänger. 你是一个茶，哇！你是婊子？ Oh, he's swearing a lot. Okay, in this case, he's just going to get banned. He's swearing, but he used Google Translate, so it's all messed up. Okay. Do you want? I can ban him if you want. Yeah. I don't really like banning people, but let's just. You say I'm an idiot. Okay, he's banned. Sorry, T20. What the fuck, red Deutsch. Ja gut, sie sollen natürlich auch verstehen, was wir sagen. Was mache ich da, wenn ich bin? Ich lerne Chinesisch. Ich bin auch am Leonhard-Schulhaus gewesen, das ist richtig. Was ist die Schwerpunktfach? Ich habe Italienisch gehabt. Weil es ist eine unserer Nationalsprachen. Ich habe es zwar mega verlernt, seit ich nicht mehr dort bin. Ich habe 2016 Matura gemacht. Jetzt habe ich es irgendwie nicht mehr. Ho tutto, ho dimenticato tutto. Non ci riesco a niente. Ho perso il mio italiano. Bravo. Grazie. Prego. A lei piace l'Italia? Quest'anno in agosto? In August? Yeah, August. Lei viene in Italia Sì. Per studiare per un anno a Torino. Torino. Kann irgendjemand Italienisch drin? 你想跟他吗？跟他的？你想跟他妈的？ Oh, I can understand that. 我有一个小尾巴。What is that? Well, which one? It's in pinyin. 我有一个小尾巴。What is that? I have a little tail. A little what? 小尾巴, little tail. Lol, okay. Luca, du bist Italiener. Du kannst Spanisch. Kann ich bitte Mod machen? Nein, sonst kann ich nicht. Ich kenn dich gar nicht. Nahui. Juventus. I need one more sub. Ach Gott. Hey Lionel，在我看来是最好的瑞士 YouTuber。我希望你带来新的视频，有时候很有趣。 Aw, he said you are the best Swiss YouTuber. Yeah, that I understand, but 我希望你带来新的视。Are you new videos? Yeah. Ah, okay. He wants new videos. Oh, danke, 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 danke. Danke. That's cute. Why do you need to like press the button of And it's some kind? If the YouTube algorithm sees that they like use certain words. Oh, okay. Ja. Seal Drop, erzähl mal, was läuft denn bei dir so? Sehr motivierend, dass ich das mit Taiwan mache. Dankeschön vielmals. Grüße vom Kanton Schweiz auf Taipei. Grüße zurück von Taipei in Kanton Schweiz. Super Kanton. Wirklich sehr, sehr toll. Seal Drop, erzähl, was läuft bei dir so? Was haben wir für Zeit? Es ist 10 ab, 5 ab 10. Fragt auch sie Fragen, wenn ihr wollt. Ihr könnt mir auch nach meiner Meinung zu irgendeinem Thema fragen, wenn ihr wollt. Alles ist in Ordnung. Der Lionel weicht immer wieder eine Frage aus. Nein, tut mir leid, aber was ist denn? Lerne ich nur Chinesisch oder habe ich einen kleinen Job, um etwas zu verdienen? Nein, ich benutze das Geld, das ich mit YouTube verdient habe, und gehe sehr sparsam damit um. Vermisse ich die Schweiz? Ja, sehr. Dankeschön vielmals. Ich finde Taiwan hure geil, oder? Fantastisch. Merci Moritz übrigens, dass du das mit dem Übersetzen so direkt machst. Oh, somebody thought you were from Thailand. And he wrote something in Thailand. In Thai. Welcher Kanton Thai. Findest du der schlechteste oder unschönste Kanton? Habe ich Taiwan eigentlich is nicht. Awesome. Taiwan is awesome. Yeah. Ich finde keinen Kanton scheiße. Ich liebe alle. Es gibt so Kantone, also abgesehen von Basel-Stadt, die ich natürlich mega toll finde. Ein solcher Kanton ist das Bündnerland. Ich liebe das Bündnerland. Wirklich, ich liebe es. Ich gehe so gerne ins Engadin Ferien machen. Und ja. Bist du auch in Taiwan? Wenn machst du mal wieder Ask Switzerland Videos? Wenn ich zurück in der Schweiz bin, gibt's wieder, versprochen. Gott verzeih, ob er den Kapi magst. Capital Bra. Ganz ehrlich, ich interessiere mich nicht so für den. Wie finde ich den Cubanito? Ich kenne ihn. Ich habe ihn zwar noch nie im realen Leben getroffen, aber ich weiß, dass es ihn geht und ja. Mehr kann ich eigentlich nicht sagen. Wie sehen meine Zukunftspläne aus? Ich gehe wahrscheinlich wieder zurück an die HSG. Auch wenn ich nicht wirklich mega glücklich gewesen bin dort, also weißt, zurück an die HSG im Sommer. Auch wenn ich nicht wirklich mega glücklich gewesen bin, möchte ich halt einfach irgendeinen Abschluss. Und ja. Kapital Bra. What's Capital Bra? It's a German rapper. How can you describe Capital Bra to somebody who does not listen to German music? You can maybe sing something. So she says, she's a girl and they're 3 months together. He's 14 or 15. Is it bad if she already wants to have sex with him? Du weißt nicht mal, wie alt er ist. Ist das dein Ernst? Also, ich habe das Gefühl, das ist irgendwie nicht so. Ist er der Richtige? Du weißt nicht, wie alt er ist? Ihr habt doch nicht mal geküsst. Es kann nicht sein, dass du schon Sex haben willst mit ihm. She doesn't really know how old he is. She doesn't know if he's 14 or 15. They haven't even kissed each other, but she already wants sex with him. She, the girl, Yeah, the girl. sex? But I think that's a bad idea. Yeah. Was meint ihr? Sagt mal, schreibt in den Kommentar. Gute Idee, schlechte Idee. Ich habe das Gefühl, das ist keine gute Idee. I mean, 14 are just kids. Yeah. Sie sollte mal als Schweizer YouTuber bewerten. Jo, ich wünschte, man könnte das machen, aber das Internet läuft leider nicht. Bündner sind einfach die Geilsten. Yes. Gleicher Meinung. Warum kann ich Chinesisch? Ich bin am Lehren. Ich kann es noch nicht richtig. Musik, was höre ich für Musik? Ich höre mega gern Queen. Also er ist eigentlich 14, aber ich sage, er war 15. He's 14, but everybody says he's 15. Schlechte Idee, sagen die meisten. Aber du sollst entscheiden. No! No. What happened? Still. Yeah, let's just wait. Yeah, you're still into it. Now it's back. Yeah. Are we back? Yes, we are back. But maybe they are still. Das Internet läuft nicht, aber livestreamen kannst. Das Ding ist, ich kann livestreamen, aber wenn ich mit dem Internet auch noch andere Videos schaue, dann kann ich es vergessen. Yeah, back. Wieder da. Würde ich wieder aufs Kosovo gehen? Ja, würde ich definitiv. Also Leute, YouTube ist mir jetzt langsam einfach zu instabil. Ich wechsle jetzt von YouTube zu Instagram. Falls ihr mir nicht auf Instagram folgt, einfach Lionel eingeben, Lionel Wattegé. Ihr findet mich. Ich werde auf Instagram weiter streamen in wenigen Sekunden, okay? Macht's.